Lomunqanda ngenhlupheko ngokubonga laphaya lapho Hallelujah. Amen. Asikwesabi bazalwane kushawutsha uThixo wethu. Asishayele kusilungisa. Amen. Kodwa asifisi kuwele esandleni salomubi ukuze limele impilo zethu. Sho njalo Davide makabhala athi ungadabuli ngami sitha sami ngoba ngizovuka. Mayibongwe inkosi. Siyabonga bazalwane konke sesivile nemlayitelo bazalwane. Asilungiseni kahle njengoba sicala namhla kukhonza bazalwane. Siyokhonza kuze kuyofika ilanga lomngcwabo. Amen. Njengoba sicala namhlanje nalesithathu emasel uyosithola sikhonza. Awu amen. Ngoba kungumsebenzi wethu inkosi yasezulwini nibusise. Siyambonga uNkulunkulu longehluleki inkosi lenemandla siyayibonga kakhulu. Siyayibonga kakhulu bantu labafana nabogogo Lubisi kuningi lokuvukako emoyeni wami. Amen. Uma efika labandleni ngede ngakukhuluma le bazalwane. Hallelujah. Angikhulumi ngemuntu oshonile but ngifuna ukuveza nje ukuthi mayefika la wafike waxoxa nami wathi sengila. Bangamane bathi ngiwaqedze onke kodwa sengila. Wathi ngangifike kudzala la. Nedi bangitshele ukuthi ngeke ngilunge. KaMthiyane bayahlupha. Baningi labangihohile uthi kodwa sengifikile senginemalangana kodwa kude nakunye lengikubonako. Hallelujah. Mina ke naye sadelana sisele eZayoni le. Amen. Sadelana lapho kuze kube afike la. So ngifuna ukusho bazalwane ukuthi asihluphi bazalwane. Asihluphi kodwa siyahlushwa. Hallelujah. uNkulunkulu kwayiveta lento la kimi ngathi noma Nkosi utangisida. Ukwayiveta uNkulunkulu wathi libandla alikuqonze noma amaKristu akakuqonze lokwekuthi indzaba yezaga uma ikhuluma ngokwekuthi uma bulima emntfwaneni bugegeletele intsamo yakhe. Athi nakabhala amazwi ahlakaniphileyo athi luswati. Amen. Nawumshaya ususa lobulima lobula kulomntwana lobuwula lobula kulomntwana. Inkosi ke yase iyangembulela lokwekuthi amaKristu abokwati kwekuthi umntwana uyashaywa kuzalunge. Amen. Umntwana uyashaywa kuzente njani bazalwane? Tsineke singebantwana bakaNkuluNkulu. So kuze silunge ke thina bazalwane senta njani? Siyashaywa. Awuthi ungashaywa so uyabaleka. Ngoba ungumntwana. Kuliphutha nje ukuthi bazalwane lomnye umzalwane angavela athi akhulume nje emkhulu umlangeni lapha athi uyathi lo mfana uyangethelela lo mfana wathi ungikhulumela kabuhlungu kangaka kimi ngoba ngimncane kuye. Mayibongwe inkosi. Ngoba yena ungumntwana. So njengemntwana ke nakumele alungiswe uyashaya. Yini leyo? Amen. Thina asishaywa physically. Sishaywa spiritually. Amen. Masishaywa spiritual, sishaywa ngezwi elithi iBhayibheli iyinkemba ekhalipha ukwedlula inkemba ekhalipha hlangothi zonke. Uma izwi likhuluma kithi liyasishaya alemukeleki into leba buhlungu ukuthi thine bese lento siyayisusa ku spiritual body siyayisusa kumoya. Amen. Shatshwa kumoya utransfere lokushatshwa kumoya ukumixe kuphysical. Hallelujah. Ubonaka. Ubonaka. Kwekuthi njalo uma umuntu babumetiso ekhwelwe ngemadimoni kufuna kukhishwe lamadimoni la kuye. Ubobuka ukuthi akanqengwa. Kufuna kukuniketeke umlayitelo lowo ukuthi yini kani nakuthandazelwa umuntu nakanemadimoni ashaywe physical. Waye amadimoni nakaphuma kumuntu amshuke amhlukumete. Bible lithi uPaul njalo nebakhuphuka baye enkonzweni kwakunesangoma sentombazana sasihlala sikhuluma njalo sikhuluma njalo nceku sikaNkuluNkulu singabakhulumi kabi bazalwane but lithi langalimbe Paul waqansuka. Amen. Waguquka wabheka entombataneni wakhuluma amagama lanemandla amagama okushaya. Haleluya. Lithi intombatane yahlambuluka. Akekho umuntu bazalwane longasuka entweni angadzabuki. Lo mbuso lesikuwo uma kuhlephuka into esenyameni yakho, hayi bantu abakethu, hayi bazalwane. Kunalabathi nabasinza lapho bagula inyanga yonke. Alwa ku recover kubuyela ku normal. Because ushatshiwe ngamandla kaNkuluNkulu. So isensitive lento yenu leniyiphethe. The only thing ukuthi sathane usuke wenta nje kwangathi yinto encane. Sensitive. Sisazoqhubeka abantu abakethu sasithembisile uNkulunkulu singakashiye sazoqhubeka silishumayele njengoba linjalo. Amen. Ngiyacela sibukele izwi lenkosi kuGenesis chapter number 2. Verse 7 Genesis number 2 2 verse 7. Yes. Bese ufundza na 9 na 10. Nkulunkulu Simakadze wase ubumba umuntfu ngelutfuli lwemhlabatsi. Wamphefumulela umoya wekuphila emakhaleni akhe. Umuntfu wase uba ngumuntfu lophilako. Nkulunkulu Simakadze wammilisa emhlabathini tonke. Nkulunkulu Simakadze wamilisa emhlabathini tonke tihlahla letibukekako. Bamba ntombi. Ngithe number 7 na number 9 and 10 ne? Yes. Awufunze futhi. Eh, ngi chapter 3 lo 9 and 10. Ncesi. Ngiyaxolisa ngixolele. Chapter 3 verse number 9 and 10. Kodwa uNkulunkulu Simakadze wabita Adam wathi ukuphi? Simakadze oh. Waphendvula wathi ngive livi lakho ensimini ngase ngiyesaba ngobe ngihamba ngcunu. Yeah. Ngabhaca. 10. Okay. Okay. Ngiyabonga sisi. Hallelujah. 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 Jesus. Siyabonga bazalwane. Siyabonga, siyabonga. Cela munye baba bakithi asibongele lona egameni lenkosi. My God. Kunevesi engifisa kuliyamanisa kulamavesi lawa Hezekiel 24 verse number 10. La lombiko kwangathi unamathele khona kakhulu. Hezekiel 24 verse number 10. Yena yedwana. Ezekiel 24 verse 10. Yes. Ngako fumphela tinkhuni ulumeke umlilo yipheke kahle lenyama uyihlanganise netinandzisi nalamatsambo adzimate ashe. Kukhona lokungangehlanga kahle ngathi kufuna umbiko wami kuphambanisa knowledge. Ukhalo phethe lesizulu bazalwane. Yeah. Yes. Yeah. Amathambo ashiswe. Uyavala sehlukana khona sesi. Yeah. Amen. Lomlilo awulayithwa. Amen. Haleluya. Kodwa kufunjwa tinkuni emlilweni lokhona. Then bese uyavutha. Imbita ishise kushiswe emathambo. Glory to Jesus. Hallelujah. Yabona namhla ngiphethe licilongo bantu bami ngomwesela. Nalombiko losinesikhathi uNkulunkulu awuvetile noma wembulile egameni lika Jesu. Ngathi noma sitavana ngathi nami nawo lengisanjabuliso. Angathi noma sitawuvana. Vuthisa Jesu umlilo wakho wezukuphosa awusithele luthando ngi-73 sis ngi-73 emacilongweni nami ngilithethe kumetiswa ngimati ufunzani nyana Vuthisa Jesu umlilo wakho wezukupho hawu emhlabe wena usithele luthando lwakho zivuthe njalo emoyeni vuthisa Jesu vuthisa mlilo wa wezukupho ha wena usithele luthando lwakho sivuthe njalo emoyeni. Then verse number 2. Ikhona inhlasana efihlwe khona emlothe avuthela ngosilomlilwana uvuthe njalo enhlizweni. Haleluya, haleluya. Ndafuna siyipractice ngenye ilanga, abazalwane, ngoba uma inkosi ifuna kwekuthi siyiphimisele, kumele siyiphimisele. Livesi la number 2 leke la uthinza umoya wami sekusikhathi. Amen. Ngabuta kunkosikati, ngiyathi ukuthi akazange anake, sesithe sikhathi sasiku lockdown, mayibongwe inkosi. Ngambuta ngathi, kodwa lo mhlabeleli lokhuluma ngenhlasana lefihlwe emlotheni, haleluya, ukuphi? Wathi usemaqilongweni. Ngathi uqala uthini? Wathi uthi vuthisa Jesu umlilo. Malibongwe elivangeli laNkuluNkulu, haleluya. Lithi ke livi laNkuluNkulu, bazalwane, encwadini yaHezekiel, haleluya, phosa tinkuni emlilweni bese umlilo uyavutha. Uma Hezekiel akhuluma lesiprofitho, bazalwa, kwakuthengiswe libandla laNkuluNkulu. Amen. iBhabhele yayidle libandla laNkuluNkulu, libandla laNkuluNkulu selingekho ebukhoneni, ngoba livangeli lethu livangeli lemlilo loqothulako. Uma ke, bazalwane, umlilo sowuphelelwe ngemandla, udzinga ukuthi kuthotwe tinkuni tijikijele emlilweni. Atithotwa kuqala umlilo. Enye langa tiphayiphe luPaul wafika wakhanza kubaswe umlilo. Amen. Wawubuka lo mlilo, wabona ukuthi ngumlilo, glory to God, kodwa ubaswanga nguye. Lithi wasondzela kulomlilo, wathi nakafika kulomlilo, yasho lentfo la kuye kuthi ngede wawotha umlilo ongakabaswa nguwe. Lithi wase uthaphuta tinkuni, uthi jikijela emlilweni. Lithi ke liBhayibheli kwase kuphuma inyoka emlilweni losowubaswe nguye. Lithi liBhayibheli ngoba inyoka yeva kushisa kwemlilo, angakaphosanga tinkuni emlilo, bebahleti nayo lenyoka la, ukhona lo mlilo. Jesus. Kodwa kwanele kufika le ndoda kaNkuluNkulu, hayi bazalwa, yathatha konke yajikishela emlilweni. Thi iBhayibheli inyoka yangahlalelani nokushisa, because sesiphila esikhathini la sothi imlilo leba sengilabanye abantu ingenti impact empilweni zethu. Noba betiso uNkulunkulu nje ufuna sihlanganisele ama puzzles, because kunento eshodayo. Ngayibongwe inkosi. And uma uNkulunkulu ekhuluma nami, ungivezela kahle ukuthi, lalela ndodana, into engifuna ukukutshela yona, angeke wayithola inhlasane la kungazange kube nemlilo khona. Awuyitholi inhlasane, bazalwane, kungazange koke kwabaswa. Inhlasane ivele emlilweni. Uma metiswa sikhuluma ngensali, sikhuluma ngebantfu bantu bakethu labasale khona entweni lokungiyo. Haleluya. Kwasho baba wami enkosini, wathi leli vangeli ngendlela linemandla ngakhona, alinenzaba ukuthi indvodza ihambe ishiye umkayo, iyevenela ukuthi ifikile iqedza imali yayo, ilahlekelwe ngumsebenzi, bese iyohlala esportsini, igcine iyindvodza yalomake wesports. Haleluya. Ithi lenceku kaNkulunkulu lo babe, lenhlupheko yayilokhu ikhula kuye, ngoba ekuseni kuvuswa yena, John, adikho tinkunti emqombothi, agijima etaleni, abanze tinkuni, abanze tinkuni, atilethe. Nakafika athi, John, basumlilo. Agijima yobasumlilo. Athi nasekaqedile bese kuthiwa hlala phasi, bathatha libhodlela lebhiya balibeke embi kwakhe. Uthi alinatha aliqethe. Ithi le nceka kaNkulunkulu, one of the days wakwenda nembeza wakhe wangamyekeli. Wathi nekaphuma ngelibhara ayothola tinkuni, wathi uhlupheka nje, likhona likhaya lakho, khona umkakho, bakhona abantu abakho. Uthi leso sikhathi lenkosikazi yayibasa umlilo ekhaya spiritual, le ndoda ibasa umlilo ekhambeni physical. Haleluya! Lo mlilo lodla konke, umlilo kaSomandla wayidlisa ebhareni, iphusha libhara letinkuni. Glory to the name of Jesus. Ithi le nceku wabuya naletinkuni, wabuya nato, wabuya nato, wabuya nato, wafike watitsimla emva kwendlu, wase ungena endlini kwakho kolibhodlela bekwembi kwakhe. Wathi, "Ngiyabonga, make." Wahlala walibuka. Haleluya! Ithi le nceku kwagqwala abantu besports labanatha tshwala, bagqwala abantu besports labanatha tshwala. Uthi wase uthi lo make, "John, John, hayi man, sebahlabela kamnandi." Ngathi kwaqala liqulo, kwathiwa ugijima ulenza ibhayibheli yami etuke wardrobe. So yagijima le ndoda, yafike yaqukula leyo le bhayibheli letuke wardrobe, seyigqole tintfuli beta nayo kule ndvodza, yenta nayo le ndvodza kulo make. Lo make sihlala phasi, John, lathinta into ligcwele tintfuli phu phu. Uthi lathinta into lathinta leseliyagwatshulwa. Haleluya! Uthi kwafundwa izwi kulo, kudlalwa kusonza emlilweni lobaswe ngetandla, kanti inkosikazi baza umlilo ngamoya ekhaya. Oh, vuthisa Jesu umlilo. Haleluya! Athi Jesu, "Ngize kuzophosa umlilo emhlabeni." Nawufunda incwadi yalukho, uthi bengifisa kangakanani ngabe kasewokhelekile, ngoba besides umlilo there is nothing can happen. Bangalijoyina abantu lisodwa, kodwa nakunganamlilo kuyafana ukuthi kuthuliwe. Mayibongwe inkosi. Namhlanje sisamemezela umlilo onamandla. Lithi iBhayibheli emandulo uwathandaza umprofethi, wehle ezulwini, wakhotha amanzi, wakhotha nenkunzi. Sipha thina balivula libhayibheli, siwafunda sehlukana loma efunde ejabulile, amakhastama agcwele egumeni. Wafunda le verse sehlukana lesithi, kwathi sekusile kuyo, yathi, "Bangakhi abaqashwa bakababa?" No, haleluya! Yathi, "Mina ngiyafa, indlela indlala la." Oh my God, my Father! Uthi izwe ekugcineni lathi, "Ngiyawusuka ngiye kubaba." Wathi makaqeda lo mama mbonya libhayibheli, wayesekeme etaleni, abuka indlela aqhamuka ngayo. Lithi akazange avalelise, akazange asifune esikhwama. Wayi bazalwane, kubasa umlilo. Bathi bayapheka abantwana, bamthuka ekuseni, abhoboke etaleni, athi, "Nkosikazi, nkosikazi, ngiyazi ukuthi ngikonile. Noma sengingasahlaliswa noma ngangikuphi, ezilongu ngamukelekile ekhala." Thi iBhayibheli inkosikazi ethandazayo yagijima yamgona. Mayibongwe inkosi. Yakhuphuka naye ekamereni eliphezulu, yafika endlini yayo, yambathisa kahle, yamgeza, yase iyaguqa iyathandaza, yasho ukuthi uyakhazimula, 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 ngoba uyinkosi yamakhosi. Haleluya! Bazalwane, namhlanje kafisa abantu abakethu, ngizofuna libandla likhumbule kuthi konakele kuphi. Sathandaza nemishosha yemadimoni, sakhonza nabantu abazenzisa, kwenze njani? Lithi ibhayibheli kumele kuthoswe iy'nkulu, ziphoswe emlilweni. Akekho thotela lomunye, bazalwane. Solipholile uthando lwethu, kodwa kudingeka umlilo kule nhlasana. Ayibongwe inkosi. Ayikho abantu abakethu. Into lengasita umuntu ngoba sikhali sethu singulomlilo loqothulako. Uma wona sewufikile ngeke ungene ukushiye unjengoba unje. Funa kuthandaza bazalwane. Funa kuthandaza. Hallelujah. Funa kuthandaza. Funa kuthandaza. Lenhlasane leseyifihlwe emlotheni. Nedinkundla kufuna tijikijelwe emlotheni. Hallelujah. Ukuze kupheliswe emathambo emathuna ebandla lakwa-Israyeli. Glory to the name of Jesus. Kafushane, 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 kafushane. Thi iBhayibheli encwadini kaGenesis lasifunde khona. Encwadini kaGenesis lasifunda khona iBhayibheli uNkulunkulu waphefumulela umoya wakhe. Glory to Jesus. Wawuphefumulela emtimbeni ebekathe awubumbile. Lithi iBhayibheli wawuphefumulela emhlabathini. Lithi umhlabathi wavuka waphila. Amen. Waba ngumhlabathi lophilayo ngoba uNkulunkulu uphefumulele glory to Jesus umoya wakhe. Oh God my Father, ngoba uNkulunkulu ngoba ungumlilo loqothulako waphefumulela umlilo emtimbeni wemhlabathi. Haleluya. Lithi umhlabathi waphila waba ngumphefumulo lophilayo. Lithi ke lifu laNkulunkulu emva kwaloko one of the days, amen, lithi wehla uNkulunkulu wehlela ensimini. Mayibongwe inkosi. Ati kahle ukuthi ensimini kunemphefumulo lophilako lophila phakathi emhlabathini. Lithi nekefika, lithi wafika wamemeta, wamemeta ensimini. IBhayibheli lithi wezwakala Adam asabela kodwa angabonakali. Cela siyothandaza bazalwane. Nanamhlanje emandla okubuyela endzaweni asesekhona. Amen. Bela singakhuluma iqiniso, ngikhuluma nawe wawungasinje, wawungumphefumulo ophilayo. Inkosi yasezulwini bonaka kakho makhathu unake noma ke nakapheka le kitchen siyohlola nje lesitofini, ungakhatha lesitofu sicansa sesinganamlilo, ukhanza gijima lonke oluhlobo lwetinambuzane lolungaphila la mtini wakho, but kwabasa umlilo, kwabasa umlilo. Amini, sifuna kubasa umlilo, sifuna kubasa umlilo. Haleluya, sifuna kubasa umlilo, sifuna kubasa umlilo. Iyangihlula le nto bazalwane, sifuna kubasa umlilo. Thi iBhayibheli iyamemeta inkosi, Adam, Adam ukuphi? Lithi wasabela wathi ngikhona Nkosi, kodwa nginengxaki. Wakwambona phi umKristu anengxaki? Ah, bazalwa, wake wabona phi la kunekuphelela kukaSomandla kunekwesaba novalo? Thi iBhayibheli iyakhuluma inkosi yawo yathi ye wena utshelwe ngubani ukuthi uhambaze? Utshelwe ngubani ukuthi uhamba? Usudlile. But noma edlile lindani, into leyangijabulisa ngaye yinye kuthi inhlasana yayikhona emlotheni. Inhlasana yenza kwekuthi ezwakale noma sekaphakathi kwemajukujuku emahlala, esho athi inkosi ngizizwi lakho. Kunini sikhonzana bazalwane, kodwa umehluko ungabonakali emahlathini amnyama esikuwo. Alisekho ibandla elizwa izwi likenkosi ngoba sekucishe kwaze kwacisha nenhlasana. Wabathi uyabambelela Adam emahlathini lamnyama, kodwa inhlasana lengekhaya yathi ngiyalazi leliphimbo. Hallelujah, my Father, my God. Ngiyayifisa le history le ngoba liBhayibheli lithi Adam wezwa make. Izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu engakhulumanga. Given wezwa izwi. Mawufunda iBhayibheli lithi wanele babe kuzwa izwi waqasha. Umeqasha inkosi yamemeza imemeza nje kudala elizwile izwi oh my father lizwakala inkosi ngakalikhipha why kunenhlasana yobethi phakathi kwabo bonke labanenhlasana liyazwakala izwi lakhe lizwakala lizwakala wathi uNkulunkulu nometha noma ngasekonakele kangakanani Adam mntana woza kimi ngimzwe kahle evikini lelidlule athozayo kimi asose ngamlahlela ngaphandle thiwaphuma ehlathini weza kuye uyaphi Adam hlushwa inhlasana phakathi kwami kuvalelwe umlilo mighty warrior noma bekade sono kwangathi siyawucisha sengidukile ngikude noThixo but izwe lakhulunywa kimi emandulo lavuka ngoba lingumlilo loqothulako langenza ngaba embarrassed ngathi uma embarrassed noma langenza ngaba ngaba silima phakathi komhlaba wonke haleluya kodwa inkosi yona iyangemukela njengoba kunjalo because phakathi kwami kunenhlasana Jesus phakathi kwami kunenhlasana sesiyathandaza bazalwane phakathi kwami kunenhlasana qinisile izwi lenkosi lethi ngeke wamthiya nembeza wakho kukutshela iqiniso ngempilo yakho haleluya maKristu amahle namuhla uthi Jesu ngisokuzophosa umlilo akawuphosi namhla babemlangeni waphoswa asikho revival bazalwane kodwa sisendlini kaNkulunkulu uthi omunye kwathi kukhuluma uthi la kusegarage ngilati lungiswa khona yinye into lesiza umuntu kuthi sipanela lesifakwa kuye njengebhawoti siyisayizi yakhe na glory to the name of Jesus uma siyisayizi yakhe ibhawoti liresponda accordingly Glory to the name of Jesus. Because ngaphandle kunempi lokumele iyoliwa kwekuthi kanti wena sowenza njani. Takukankwenzela inkosi ithe kusekuvuka uIsrayeli. Akulandwe inkuni kuthwe kuthuku kuthotwe bese diphoswa emlilweni. Akuqala umlilo omusha. Yilo lelakudala labakhulula. ezonweni zabo lisenemandla nanamhlanje kunqansa lonke lihlobo lwabotokolosho lobukwenta bawabanje ngisho mina make makhadu ngesikhathi seCovid but inhlasana isasho kuthi uNkulunkulu wethu unemandla akunandzaba ukuthi siprofethwe kangakanani ngetifo kodwa uthi lo mnye make khonza lapha uthi uthe uNkulunkulu qelani nidawuphiwa haleluya mayibonge inkosi ngoba akukhulunywanga kwabanye kodwa kukhulunywe kubantu abanenhlasana yini le bangawufa usabe noma ufeyila kuqela kuthi inhlasane phelelwa ngamandla hlasana iphelelwa sibili hlasana ayijekwanga ngetinkuni letiswi likaNkulunkulu asesithi ke basalwane singakehlukani Inkazimulo yakho igcwele amazulu kanye lomhlaba wonke nomhlaba. Mhlaba. Kanye lomhlaba. Bafowethu, kunento esiyidingayo. Sizathu sifuna kuyofika phambi kwewundlu. Oh Lord, my Father. Sikumakoti omuhle onganasiqi. Ithi izwi lenkosi naphimbi nanto enjalo. Because phakathi kwethu kuthelwe izinkuni zikamoya. Iyavuselelwa insali kuma kuposition. No matter Satan ukhulume kangakanani. Akunandaba ukuthi kusitheni ngawe. Akunandaba ukuthi umhlaba uprofite wathini. But lalela inkazimulo yakhe seyigcwele amazulu lomhlabathi. Funeka wena sifike esikhathini la kumele libandla likunake kuphenduka mbamba mnguni. Holy Spirit, uma umlilo usuthathile awushiyi lutho. Uma umlilo sowuthathile awushiyi lutho entweni kaNkulunkulu. Sifike ke esikhathini bazalwane la sifuna kuyijikisa lento ingasafanani. Haleluya! Nento ekhulunywa emhlabeni wonke ishintshe le kuthi yilo eladelwa bakhe kanti likhethekile. Haleluya! Ukube wayengenjalo bazalwane, wawungeke uzwe esambulweni kuthi ekuseni kunebutho elilodwa elikhuphukela kuye lithi ungcwele, lithi ungcwele, ungcwele, ungcwele. Lathi liyehla lelinye likhuphuke lithi akekho njengawe, ungcwele, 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 ungcwele. Sizathu bazalwane, kuphelelisiwe bungcwele baNkulunkulu. Umlilo usesekhona e-altar, usesekhona e-altar. Ngeke sakhuluma ngento zethu, sikhuluma nje kwekuthi yini le kubanga ungakhoni kulahla. Jesus, inkazimulo yakho Jesu kwele amazulu. Yes, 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 yes. Inkazimulo yakho. Boyingole ufuna kwenta letinye tintfo namhlanje. Bangicela umdedele abasolo mlilo. Dedele nje abasolo mlilo. Jesus. Dedele nje abasolo mlilo. Kunetinto lokumele tikhafulwe. Malibongwe livangeli laNkulunkulu. Hallelujah. Angeke bazalwane Sathane aqede ngebandla uma ibandla lisesekhona ensimbini kaSimakade. Jesus. Sasize kuye. Haleluya, sasize kuye bantu abakethu. Jesus. Sisekuye. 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 Hallelujah. Sisekuye. Jesus. Siyathandaza sisekuye. Sisekuye omthala wensuku. Sisekuye olibo linamandla. Sisekuye. Linemandla. Liphilile. Liyahlaba liyahlukanisa. Jesus. Umkanja namathambo. Hallelujah. Izwi lakhe Jesus. lingumlilo Hallelujah. lokothulayo. Hey. Jesus. Sibizele kuwe. Yaqala ugijima ute altar lakhe. Uthatha into zakho. Dala kukhulunywa ngento zakho. Jesus. My warrior. Jesus. Dala kukhulunywa ngento esingakusizi nawe. Sikusizi nawe. Asikusizi unikelile. Hey. Asikusizi ufakazile. Asikusizi uhlabelelile. Asikusisi, asikusisi, kodwa namhlanje kuzoba somlilo, zoba somlilo. Yeah. Jesus. Sesiyathandaza bazalwane. Amandla Jesu. Amandla. Jesus. Gabita gijima gijima. Gijima ngaphambi. Asimula yakhe. Asimula yakhe. Asimula. Asimula yakhe. Asimula yakhe. Jesus. Jesus. Mvumela ubasa lomlilo. Oh, yes, Jesus. Mvumela ubasa lomlilo. Jesus. Vumela awubase lomlilo. Vumela ubase. Mimoya yonke itawuphuma ishekedule ngoba umlilo usubasiwe ebandleni laJesu. Jesus. Asimu Igcwele.